Karbi Student Association lapen ke Students and Youth Council atum chelang si Karbi Anglong lapen Nagaon District ahoi along Kahumchehumrindam. So chengthen ta MSC constituency ke parlo along Karbi Students Association Bokajan Regional Committee amai phu Lal Singh inti lapen Students and Youth Council therapy amai phu harlong bing ti atum ke Japon along KSA rongbongwe aro atum cherap chetodun pen kedam tang na chekloni phai kretrok arni Kahumchehumrindam padopon. Karbi Anglong lapen ke Nagaon District ahoi along ke do Karbi arong aratatum kisung ke boy alam the Karbi Anglong Termas Council Land and Revenue Department anparta EM kacherong pipiatum kachelang dam depen kisung ke boy atum dopiklo lason si haladak arong rong troksi arat atum pen langkhang surenteron arong bilijuri sarthe temung arong sarthe rong phar arong langkhang kro arong rakro arong mumbing terang arong lalong troksi pen pangrum pen don haropo sose anbak aratatum kisung tektik lasi Karbi Student Association lapen ke Students and Youth Council atum Kahumchehumrindam ahut alang litum pen nangkachethan dun ke longle pata anta ki pipedat pen ajok Nagaon District ke parlo edji angring hetan pusi haladak kedo arat mate rong asar mohesor teron pen News 7 Northeast aferang ke athengno nangchethan dun Pinpur damme Nagaon District Land and Revenue Department atumpen ke longle apata akejoy pen ahem thondam kok anta claim pusi chinipon tangte Karbi Anglong Termas Council pen halada kedo arat atumaphan akejoy pen longle apata pipotsi pion edet kedam tang surhinira kreke thompen haladak arat atum batai Karbi Anglong Termas Council along kachunengri alo pale damdo bon setame non puar nyanta keklem pidam dedat penajok kasiksak thetam lapen kisung alam nang tethandun anparta langkhang arong along police station setame bidamlo boy fit setame ahem abang pakim longlesi non puta LP school ahem ban along si police SYC atumaphan kepadunan lason pulotangte Karbi Anglong Termas Council atum ajakong abedat loma pusi haladak atumpen karjupon pado Karbi Student Association Bokajan Regional Committee amai phu Lal Singh inti pen kaning de pon chuke prapjen pen haladak adoi ahoi along kedo rong proxy arat ahem tun atumaphan longle apata akejoy pen ronpon bek nangji lapen vote ke jok setame Nagaon District ta jokdun nangkok lapen Karbi Anglong setame vote jokdun bomke prapjen pen Karbi Anglong Termas Council atum RDN ponsi chingbai ponangji pusi jongpon Bokajan pen Harold Hamse News 7 Northeast. Ini tum nangge humri pen rong arat tum pen kecing kilong kecing long ateng kulo te. Penang an laki sungdu kusuku ateke ladak Nagaon pen ahoi pina masih ndak ilitum akar biang long pen stami akirap lapuan kilong ni kusutami long lede rason si teglong lo nilitum dak rong arat tum pen kecing kilong ateng kulo te. Si lasu alama putar bangke nili Karbi lo chardi asong ahin pen Bokajan Regional Committee ahin pen nili labangso alam te putar council duman sami chuning ring tung ateke eli tum dak border area plote non halan Nagaland long koson ma kisung Nagaland border long kisung ason taxi non pini ladak Nagaon border sami akisung ke isivet lo pusi thekdom long lo ateke bang Nagaon border tum Nagaon district na pen bangke plain district na pen bangke pata pini pustami ki long joy pik pusi polang litum chethan lo si laso teng kulote ilitum Karbi Anglong emena council dovek tame alang litum phan aning pang sam theke ra song si litum theklong lo atheke longle phelang yongsi pata pene yongsi ilitum pithek the pulote alang litum bangke non tame Nagaon na bangke ajha ka tum bangke Nagaon apata si use bomb lo ajha ka tum bangke non chethan lo Karbi Anglong men si en pulo lasi laso teng pulote ilitum papi ulang pusine li matha ada Karbi Anglong ada pupo nitung ada pupo nitung kita bikhek koi la land revenue asor mana non puji tame la tumpan apor pen dak ara tumpan PPJ kita bahira pen jitu Nagaon District pen ke bang adon si mondol tumpan toisi adon si ki pidam apa silang so jo ini si
Karbi Anglong long di hapu kita ambil di itu mata dong. Kopi MSC constituency lah. Lagi sosial danta mesti 17 constituency mana sosial danta mesti. MSC malah. MSC ke kacir yang pipi bayo. Kenal itu madak lah longle pota Land and Revenue Department dom malah keson ke cok ci kita na puson lagi. Belang lo. La posikai stamini tum kita cibong nang sei kok lo.